رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Дала къобалдойла, Дала шен дуьхьа дойла вай лелориг. Дийнахь ма жамаӀат Дала шен дин дезахь садогӀийла вай. Тахана вай дийцар хир ду, шайн сий Ӏалашде аьлла, чулацам болуш къамел хир ду вай. Шен цӀе Ӏалашъяр, шен сий Ӏалашдар, шен ден-ненан цӀе Ӏалашъяр, иза вай декхар ду, ай бусалба вежарий. Вай вешан цӀе Ӏалашъяларел совнаха, вай вовшех бусалба вежарий а, церан цӀе Ӏалашъярий, церан сий Ӏалашдарий, цаьргара даьлла цхьа сакхтал дарий, хьулдарий вай важиб ду, АллахӀ Дала, Делан Элчано вайна тӀедиллина ду иза. Цундела цунах лаьцна дуьйцур ду вай, сийлахьчу АллахӀ Дала нийсаниг алийтойла вай, аьлларг, хезнарг хьалоцучарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: къонахой ша зударшна тӀехӀиттийна боху. Къонахой ша уьш базбина-кх зударшалла, царна уьш тӀехӀиттабарца, царна ницкъ белла, оцу АллахӀ Дала кхетам алсам белла царна, майралла алсам елла царна, рицкъ лохуш берш уьш бу, тӀаккха шайн доьзал Ӏалаш берш уьш бу, и массо а белхаш тӀебахкарца а, сийлахьчу АллахӀ Дала къонахой тӀехӀиттийна оцу зударшна. Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: كلكم راع ومسؤول عن رعيته. Вовшашна шен Ӏуналлех шега жоп лур долуш ву шуна. الإمام راع ومسؤول عن رعيته. Хьалхаваьлларг имам хуьлийла, паччахь хуьлийла бен яц, адаман хьалхаваьлла хила волуш волниг а, иза вовшашна шен Ӏуналлех шега жоп лур долуш ву. والرجل راع في أهله, стаг а шен доьзалехь, иза вовшашна, وهو مسؤول عن رعيته, шен Ӏуналлех шега жоп лур долуш ву шуна. Цундела къонахчун хӀусамнана елахь, цуьнан доьзал балахь, цуьнан йоӀарий балахь, цуьнан кӀентий балахь, цуьнан йижарий балахь, царах хӀора вайх, вайга шега жоп лур долуш ву. Цул тӀаьхьа, бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀ Делах кхера деза вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайна важиб дина тӀедехкина хила долуш долу белхаш кхочуш дан деза вай. Къаьсттина зударийн хьакъехь вайна тӀедехкина хила долуш долу декхарш. واعلموا أنكم محاسبون على تفريطكم. Ай къонахой, вайна дӀахаа деза, кхана догӀучу къематдийнахь, зударийн агӀонгахь дош долу вай дуьззина кхочуш ца дахь, АллахӀ Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу декхарш, уьш дуьззина кхочуш вай ца дахь, вайна доккха хьесап хила хилар, كما أنكم مثابون على إحسانكم. Хиларх терра, нагахь санна и декхарш вай кхочуш дахь, вайна вуно йоккха ял хир хилар. إن النساء شقائق الرجال, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и зударий, иза шайца къонахошех цхьа дакъа ду иза. وقد جاءت شريعتنا باحترام المرأة وتقديرها. Бакъдолуш ислам деана, оцу зудчун лерам беш деана иза. Тахана вай замангахь болуш болу дуккха а зударшийн ойла ю-кх, хӀара исламо, бусалба дино шайна ницкъ бина аьлла хеташ ойла ю церан. Шайна цхьацца бакъонаш шайгара хьаяккха аьлла ойла йолуш бу уьш. Амма царна хӀинца билгалдер ду а, ислам тӀедалале хьалха церан моццул мах хилла а, ислам тӀедеанчу хенахь оцу бусалба дино, оцу АллахӀ Дала шо ислам динца церан моццул сий айбина хьовсур ду-кх вай. Бакъдолуш ислам дино сий айбина-кх оцу зудчунна. Нана хуьлийла иза, йоӀ хуьлийла иза, йиша хуьлийла иза, хӀусамнана хуьлийла иза, бусалба йиша хуьлийла иза, бен яц-кх. إن دين الإسلام قد أعلى من شأن المرأة بعد أن كانت في الجاهلية تعد من سقط المتاع. Исламо айбина хьуна оцу зудчунна боху, цуьнан сий айбина хьуна цо, ислам тӀедалале хьалха, жахӀилияталлехь и хилла йолу, ша а кхин йолу, оцу стеган йош йолу бахам санна хӀума ша хиллачул тӀаьхьа. حتى كانت تقتل وهي حية. И зуда, и тӀех атта хеташ, цуьнан мах тӀех лахара охьабаьлла, дийна долуш, и дуьнен чу даьлла хила долуш долу бер, йоӀ дуьнен чу яьлча ма хаьара хьалха, ислам тӀедалале хьалха, и зудабер дуьйш хилла-кх цара. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Кхана догӀучу къематдийнахь, и дийна долуш, и дӀадоьллина хила долуш долу берех лаьцна, хӀун къа долуш дийнера аьлла, и дийна хила болуш болчаьрга жоп доьхур ду аьлла. Дуккха а дийцарш ду, бух болуш, тӀетовжийла а йолуш, ислам тӀедалле хьалха, шайн йоӀ йинчу хенахь а, юьхьӀаьржа хӀуьттуш хилла уьш, вуно чӀогӀа шайн эхь тӀедеана моьттуш. Юха йоӀ я е езаш хилла цо, е йина дӀаяккха езаш хилла цо, я нахана юккъехь наха Ӏиттарш а еш, юьхьӀаьржа хӀоьттина, нахана атта хеташ йоӀ Ӏаддита езаш хилла цо. Ислам тӀедаллалца иштта и бох баьржина хилла адамаш юккъехь. وكان الرجل إذا مات قريبه وعنده زوجة وضع يده عليها. Иштта зуда яра хьуна, цхьа къонах велча, и веллачу хенахь цуьнан зуда елахь, цуьнан велийно а шена йитара иза. Хьовсал. Хила йолуш йолу зуда, цуьнан хӀусамда веллачу хенахь, оцу велла хила волуш волчунна верас цуьнан хуьлуш ю и зуда. Кхин йолуш йолу хӀума санна, кхин болуш болу бахам санна, ирс оьшуш ду-кх цунах. بل يليها هو إما أن يتزوجها. И тӀехӀоттара цуьнан, шена лаахь шена яла йора цо, шен хӀусамнана йора цо цунах. Я шена лаахь цхьа хьан ягӀа а ца йогӀуьйтуш, я ягӀа а ца йогӀуьйтуш, шена яца а еш, шен лай йой латта йора цо иза. Иштта кхин долуш долу зуламаш зударшна деш хила долуш долу. أما الإسلام, амма цул тӀаьхьа и дерриге зуламаш, ша шен хӀусамда велча, ирс санна, хьакха тӀаьхьа вогӀуш хила волуш волчу шена хьа а оьцуш, цхьа а мах боцуш, ша цӀена йоцучу хенахь яа-м яа чу а ца яуьйтуш, йистах а йоккхий арахь, шен цхьа бен бина эцна чохь а юьтуш, оццул цхьа а мах охьабаьлла хила йолуш йолу и зуда, ша дуьнен чу яьллачу хенахь, дукха долчу хьолахь, эхь ду тӀедеанарг олий, е юьйш, иштта хила йолу исламо оцу зудчунна мах чӀогӀа хьалаайбина-кх, чӀогӀа лерам бина-кх цунна. Шен хьакъаш билгалдаьккхина-кх. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف». Оцу къонахойшна, оцу зударшна тӀехь долуш долу хьакъ, оцу зударшна ду-кх оцу къонахойшна тӀехь изза хьакъ аьлла. «فلها حق الميراث». Исламо тӀаккха билгалдаьккхина-кх цуьнан шен хӀусамда веллачу хенахь цуьнан догӀуш хила долуш долу ирс. ХӀоккхул дакъа ду цуьнан аьлла. «ولا حق في اختيار الزوج», иштта, ислам тӀедалле хьалха и зудчуьнга хоьттуш ца хилла, хьуна лаьий, ца лаьий цхьаьнгге яха. Иза ницкъаш дӀайохуьйтуш хилла, амма ислам тӀедеанчу хенахь цо харжам белла оцу зудчуьнга, реза елахь, яцахь. «فإذا خُطبت لا تزوج حتى ترضى». И еша нах баьхча а, и зуда реза хиллалц, йоӀ реза хиллалц, цуьнга и яха а ца йохуьйтуш. «وجعل لها المهر كاملا», шен урдо а хӀоттийна цо и цӀера йолчу хенахь, ислам тӀедалле хьалха хилла а доцуш долу. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وآتوا النساء صدقاتهن نحلة». Аша дӀалолашний, доггах дӀадаларца а, оцу зударшна дӀалуш хила долуш долу урдо дӀалолашний. بل جعل النبي صلى الله عليه وسلم مقياس التفاضل بين الرجال بإحسان أحدهم إلى أهله. Цул совнаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къонах, цуьнан мах, оцу къонахчун мах хӀоттийна хьуна, оцу зударшна дика хиларца. Оцуьнца царна дуста а дуьстина. وأول ما يدخل في ذلك النساء. فعن عائشة, Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, вайн Элчан хӀусамнана ю иза, бусалбачу нехан нана ю иза. Делан Элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано даимана олуш хилла: «خيركم خيركم لأهله». Шух уггар гӀолехь верг иза ву шуна, шен чохь шен доьзална дика верг ву шуна аьлла. «وأنا خيركم لأهلي». Ша а шен доьзална дика болуш болчарна юкъахь уггар диканиг ву шуна ша аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаболчарна моьтту ша чувогӀучу хенахь, шен доьзал меттах бала ца баьхьаш, я хӀусамнана меттах яла ца яхьаш, оццул ша чӀогӀа кхерийча, ша къонах ву моьтту цунна. Иза нийса ду моьтту цунна, ша нийса дӀавоьдуш ву моьтту цунна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гайтина хила долуш долниг иштта дац. Делан Элчано боху, шух уггар гӀолехь верг шен доьзалца диканиг ву шуна. بل نهت الشريعة الرجل أن يبغض زوجته البغض بدون سبب. Цул совнаха иштта исламо оцу къонахчуьнга нахӀ дина хьуна, цуьнан ца магийна хьуна, доккха бахьана доцуш, и шен хӀусамнана чегӀо а, цуьнан галдаьлларг дийца а, и охьатаьӀо а, и атта хета а. والرغبة في الصبر عليها, муххале а исламо сутара во къонах жима собаре хиларца. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وعاشروهن بالمعروف». Аш шайн хӀусамнанош шу дехийла, дикачуьнца, хазачуьнца дехийла шу. Олуш дерг оьзда долуш, олуш дерг кӀеда долуш, вовшех кхетар долуш, вовшех дог лозуш долуш, дола деш, уьш дика дехийла шу, فإن كرهتموهن, нагахь санна и зударий шайна ца безахь а, собаре хилалаш, فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Герга ду шуна, шуна ца дезаш хила долуш долу хӀума, эттехь шу собаре хилахь, цуьнгахь шуна вуно дукха дика пайда, боккха пайда хила тарло шуна, дукха дика хила тарло шуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела собаре хила везаш, сих ца вала, вай наха хӀун лелош ду аьлчи, и зуда йитар бохуш хила долуш долу хӀума чӀогӀа даьржина вайна юккъехь, и ша и зуда йити ас хьо, хӀун дина цӀе ели, цӀе тоьхийти ас хьо бохуш, оцунах дозалла деш, оцунах шен майралла хьагайта гӀерташ, цхьаболу жехӀил нах хуьлу вай, вежарий бу уьш. Эццахь и доьналла, къонахалла чӀогӀа хьагойту цо, кхана Ӏуьйранна цхьа кӀира, ши кӀира ма даьллинехь, хӀокхунна тӀе важа, дочунна тӀе важаш, и хӀун дина юхакхачор яра те бохуш, яхь, юьхь, массо а хӀума ша моццало гойту цо. Цулле а Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун дина, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехнарг, и хьалаьцна, шена ша оьгӀазваханехь собаре а хилла, ша юьтуш хила йолуш йолу зуда, и йита а ца юьтуш, нагахь Ӏанни ца ахь, цӀа гӀохьа, алий, шен хьалха дӀаяккха лаьаш волу цӀа яхийта, амма цӀе тоьхначул тӀаьхьа, цкъа а цӀе тоьхча, шозлагӀа а цӀе тоьхча, кхузлагӀа йитинчул тӀаьхьа юха ца кхочу цунна. ТӀаккха и юха ца кхочу, и юхакхачо цхьацца молланаш лоьхуш лелаш, субхьаналлахӀ, боккха болх бу-кх АллахӀ Дала Къуръан чохь кхузза йитина хила йолуш йолу зуда, и юха ца кхочуш хилчи, цхьа нах бовла хӀетте а, ас хьуна и юхакхаче хьуна олий, цхьа кехат доккху олий, цхьа кехат, и хӀун кехат ю, суна ма дац хьуна. И цхьа кехат а йоккхий, и стаг воьда а воьдий, тӀаккха шайга юьртахь болуш болу, шена ца магийтина хила болуш болу молланаш хаа а ца хоуьйту цо, ша юха ялой, тӀаккха воьда а воьдий, зуда дӀа а ялой, оцу зудчуьнца царна зинаш а деш, Ӏай суьйжа иза, шен дерриг дахар дӀадаллалц. Цул и дечул. Оцу АллахӀ Далла уггар ца дезаш хила долуш долу хӀума, я хьарам доцуш, оцу АллахӀ Далла ца дезаш хила долуш долу хӀума, уггар доккханиг хӀун ду? Зуда йитар ду-кх. Цундела ша олуш хила долуш долчун ойла а йина, сих ца велла, тӀаккха хӀума динарг иза дохковер вац, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الصبر لا يأتي إلا بخير», собаре хилар диканца бен хир дац цхьанне аьлла. Цуьнан тӀаьхье дика хир йолуш ю, цуьнан тӀаьхье беркате хир йолуш ю. Собаре хила волуш волниг цкъа а дохковер волуш вац. Цундела АллахӀ Дала хӀокху аятангахь боху: диканца дехийла шу оцу зударшца. Цаьргахь шайна цхьа хӀума ца дезахь а, герга ду шуна, оцу шуна ца дезаш хила долуш долу, оцу шуна ца безаш хила болу царах, шуьнгахь шуна вуно боккха пайда хила герга ду шуна боху. Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها خلقا آخر». И шегахь йолуш йолу хӀусамнана, иза цуьнгахь цхьа а сакхталла хила ца еза, массо а гӀиллакхаш, массо а чӀогӀа гӀиллакхаш долуш хила еза моьтту цхьаболчарна. Ша вуй те иштта? Вац дерах, цхьа а ледарло йоцуш цхьа а ма вац. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и зуда пенданашех уггар сеттина хила болуш болу пенданах кхоьллина ю. И пенда хьо нисбан гӀоьрчи, и сеттина хила болу пенда хьо нисбан гӀоьрчи, и хьан нис саттийчи нисбархьама, и кеггар бу аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И кагга а ца беш, ша болчу Ӏадбита бохург ду и, цундела цхьа хӀума доцуш зуда хир яц бохург ду Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жин цу тӀехь собаре хуьлу маьӀна ду цуьнан. Амма ша вуй те, бахьана хӀун ду те дов далар, дукха долчу хьолахь дов далар бахьана хӀун ду, тахана кегий болуш болчу нахана юкъехь, и зудчо а, и шен хӀусамненега цхьаъ олу, хӀусамдега цхьа хӀума олу, тӀаккха тӀехула дов долу. Бахьана хӀун ду? Важа йистах а ваьлча, атта ечо налево тхьо. Нехан зударшца WhatsApp чухула къамелаш деш ву, суьрташ дӀакхоьхьуш ду, схьакхоьхьуш ду, хӀара хӀунда леладо ахь аьлчи, а, хьо мила яра соьга ала, аьлла, тӀаккха цуьнан эццахь куралла, тӀаккха и доьналла, майралла эцу меттах а йолий, тӀаккха тухий, схьатухий, дӀатухий, и дӀайохуьйтий, тӀаккха юха эццахь хӀуттий, цуьнан накъосталла дӀахӀутту, цуьнан да, эцу деган да, кӀентан да дӀахӀутту, нана а дӀахӀутту, иштта хьовса и да-нана а, бахьана хӀун ду и дов даларе? Шайн кӀант хӀун лелош ву, и хьаьнца лелаш ву, и хьаьнца хӀун дӀасакхоьхьуьйтуш ву ца хьажа, сихха эцу несан бехк бой, и боьханиг а хуьлий, иза дӀайохуьйту вай. Цундела и дукха долуш долу бахьанаш тахана, бусалба вежарий, вай хьалха ала а элира иза, иза WhatsApp бахьана долуш, хийла и доьзалла, и зуда а, майра а, эцу иблисо дӀасакъестош ду шуна и WhatsApp бахьана долуш. Ваьш, вай а, и хӀусамнаной а уттур чӀогӀа хила беза аьлла хета вайна, ваьш а дила нис ца ло вай. Вайгахь а Дела реза воцу хила долуш долу хӀумаш хуьлу вайгахь. Царах цхьаъ ду нехан зударшца язъяр, нехан зударшца суьрташ дӀасакхийта. Хьарам ду иза? Валлахи, биллахи, таллахи ду. Хьарам ду иза. АллахӀ Дела реза воцу ма ду иза. Цундела цул а цо тоба дан деза-кх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь боху: «Ийман дина хила волуш волу стага ийман дина хила йолуш йолу зуда оьгӀаз ма йохуьйтийла». Эццахь лууш ерг шен хӀусамнана оьгӀаз ма йохуьйтийла. «وإن من حقوق المرأة على الرجل سواء كان أبا أو أخا أو زوجا أو غيره من الأقارب أن يحفظ دينها ويحفظ عرضها». Аса къонахой, и къонахой, аса зударшна тӀехӀиттина хилар билгалдоккхуш дара вай. Аса къонахой декхаршех ду хьуна, ден декхар, я ваша хуьлийла иза, я хӀусамда хуьлийла иза, я кхин верг хуьлийла иза, цуьнан гергарниг а, эца шен бусалба йишин сий Ӏалашдар, цуьнан цӀе Ӏалашъяр, цуьнга цхьа ледарло ца ялийта, тӀехь сема хилар. Вай хьал хӀун ду, ай бусалба вежарий? Вай хьал дер ду а, вай бусалба вешегара цхьа ледарло яьлла хӀума нислахь а, сихонца иза запись йина, и запись дӀаса кхехьийтар. Цундела къонахой бу вай буьйш берш, къонахойша даиманна шен бусалба йиши, шен хӀусамнена, шен йиши, шен йоӀи, цуьнан сий Ӏалашдан гӀерташ хир ву иза. «فيحفظ دينها», цо Ӏалашдийр ду-кх цуьнан дин, «من صلاة», ламаз диний те цо, ламаз деш юй те иза? «وصوم», мархи бутт балахь, мархи бутт кхобуш юй те иза? Я тӀехь духар тӀедоьхна юй те иза? Я дегӀан меженаш тӀеяла лелаш ю те, хьал муха ду те аьлла, къонахчо даиманна шен Ӏуьналлехь йолуш йолу зудчунна тидам тӀебохуьйтур бу цо. «ويحفظ عرضها بأن يبعدها عن الرجال الأجانب ما استطاع إلى ذلك سبيلا». Иштта къонахойшех и зуда дӀакъастарца а цуьнан сий Ӏалашдийр ду цо. Бакъдолуш и зуда «فتنة عظيمة», доккха фитна ду иза, «وفسادها خراب للمجتمع», дӀахецчи, шен луъург дай дӀахецчи, цуьнгара бусалба нахана болуш а боккха бохам бу-кх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь аьлла: «ما تركت فتنة». Ша цхьа а фитна дуьтуш ма дац шуна шел тӀаьхьа, «هي أضر على الرجال», къонахойшна шелла чӀогӀа зе дийр долуш, шелла чӀогӀа зе дийр долуш, «من النساء», зударел аьлла. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الدنيا حلوة خضرة», бакъдолуш дуьне хаза ду шуна, баьццара ду шуна, шен чохь хаза неӀматаш долуш ду шуна, «وإن الله مستخلفكم فيها», баккъала а АллахӀ Дала шуьга эцу латта букъа тӀехь цхьа хан йоккхуьйтур ю шуна, «فينظر كيف تعملون», аша хӀун Ӏамал йо, аша муха Ӏамал йо хьажар волуш ву шуна сийлахь АллахӀ Дела. «فاتقوا الدنيا», дуьненан фитнах кхералаш, «واتقوا النساء», зударийн фитнах кхералаш, «فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء», баккъала а, цу бани Исраил шиа уггар хьалха уьш динах бохийна а, царах тобанаш йина а, царна уггар хьалха даьлла хилла долуш долу фитна зударийн хьокъехь дара хьуна аьлла. Бакъдолуш а вай ислам шариӀата цуьнан хьикматах ду хьуна: «أن أبعدت المرأة من الرجال». И зуда эцу къонахошах дӀакъастар. «لئلا يقع المحظور المقذور», хӀунда ца дожийтархьама, ирча хила долуш долу ца дожийтархьама. «فالله تبارك وتعالى», везий, сийлахь, беркате хила волуш волу АллахӀ Дала хӀоранге омра дина-кх, зударшка, къонахошка омра дина Цо, «بغض بصره», шен бӀаьрса вовшех хьежарх, дегӀан лаамаш тӀехьежарх, бӀаьрг Ӏалашбаьлла омра дина-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцуьнца и омра, Делан омра кхочушдарца вайн юккъера ирча хила долуш долу зина дӀадалийтархьама. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ийман дина хила болуш болу къонахошка: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». ХӀай Мухьаммад, ахь дӀаалалахь, ийман дина хила болуш болу муъминчу нахе. Муъминчу нахе ахь дӀаалалахь, шайн бӀаьрса шега хьажа хьарам долчух шайн бӀаьрса дӀахьовзаде алалахь, тӀе ма хьежа алалахь цаьрга. «ويحفظوا فروجهم», шайн бехке меттигаш хьарам долчух Ӏалашде алалахь цаьрга. «ذلك أزكى لهم», и царна гӀоли ма ду. «إن الله خبير بما يصنعون», ша хууш ма ву, цара мел лелош хила долуш долу хӀума хууш ву ша, оцунна жоп доьхур долуш ву ша. Цул тӀаьхьа: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن», хӀай Мухьаммад, иштта ахь дӀаалалахь, ийман дина хила болуш болу муъмин зударшка ахь дӀаалалахь, шега хьажа хьарам долчух шайн бӀаьрг Ӏалашбе алалахь, «ويحفظن فروجهن», шайн бехке меттигаш хьарам долчух ларъе алалахь аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къонахошка, ийман дина хила болуш болу зударшка омра до хьарам долчух хьежар. Цундела дегӀан лаамца вовшех тӀехьежар, иза хьарам ду, цхьа шеко йоцуш хӀума ду иза. АллахӀ Деле а везаш, Делан элча а везаш, Оцу ялсаманен тӀе чу ваха, оцу ялсаманен чохь лакхара даржанаш дакъа хьоьгуш хила волуш волчо, цхьа а шеко йоцуш, шен бӀаьрг Дала хьарам динчух Ӏалаш бийр бу. О, вай зударий галбевлла, уьш мух-мухо бу олий, вай ваьш, и дийца ден зударий бийца дилла вай. Амма вай ваьш бӀаьрг ца Ӏалаш бо. Вай цаьрга хьовсуш дацахьара, уьш кечлур бацара, уьш ара а буьйр бацара, церан дог догӀур дацара. Вай вежарша карцах а баьккхина уьш, вай вежарша галбаьккхина уьш, динах а бохийна уьш, Делан оьгӀазлон кӀел а бахийтина уьш цхьаболчара. Амма бакъдолуш, ахь динчун бекхам хир болуш бу-кх вай хӀоранна а. Нагахь санна, нехан зуда ахь галъяьккхинехь, оьхьазъяьккхинехь, ахь цуьнан сий дайинехь, цуьнан цӀе яйинехь, ладогӀалахь, хьаьвзина хьуна хьакхочур долуш ду хьуна, цуьнца цхьа а шеко яц. وجعل النبي صلى الله عليه وسلم خيرية صفوف الرجال في البعد عن النساء. Делан Элча волчу замангахь маьждиге богӀуш хилла иштта зударий а. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зударий а божарш юккъе ца кхетийтархьама, уьш дӀакъастийна, цо аьлла-кх шен хьадисангахь: «خير صفوف الرجال أولها». Къонахой гӀолехь болуш болу могӀа иза хьалхарниг бу шуна аьлла. «وشرها آخرها», цуьнан вон могӀа тӀехьа бу хьуна аьлла. «وخير صفوف النساء», зударша уггар гӀолехь болу могӀа, «آخرها», уггар тӀехьаниг бу хьуна, «وشرها أولها», царна гӀонехь вониг иза хьалха берг бу аьлла. Эцин царна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш кхетош ву, къонахой хьалха хила, зударий тӀехьа хила аьлла. «وما ذلك كله إلا لإبعاد الرجل من النساء». И хӀунда дина Делан Элчано аьлча, дера дина къонахой а, и зударий дӀасакъастабархьама дина-кх. «سدا لطريق الشيطان», оцу белхаца, оцу иблисо даг туьйсуш хила долуш долу хӀуманаш, уьш дӀадахархьама, «وحماية للأعراض من الانتهاك», тӀаккха сийш Ӏалашдархьама, цӀе Ӏалашъярхьама бусалбачу нехан. Бусалба вежарий. «وإن مما يحزن له القلب ويندى له الجبين أن كثيرا من الناس قد وقع فيما حذر الله منه». Вай ма хаъара, сийлахь волчу АллахӀ Дала къонахой дӀакъастийна зударшех. Амма тахана дуккха а болуш болу бусалба нах дӀаийна бу-кх, тегаршций, зударшций дӀаийна бу уьш. «فمن الرجال من يخالط النساء ولا يتورع من الاقتراب منهن». Къонахой ша бу хьуна, зударшна герга хуьлуш, царна герга хуьлуш, я цара къаьхкаш ца хуьлуш. «بل ربما بحث عن ذلك سبيلا». Амма дукха долчу хьолахь, мелла а царна уллехь хила гӀерташ, цара царна къамелаш дан гӀерташ, цара царна улле охьахаа гӀерташ, некъ лоьхуш хуьлу уьш. «ومن الناس لا يهتم بعرضه ولا يحرص على نسائه». Нахалахь цхьаберш бу хьуна, шен цӀе а, шен Ӏуьналлехь болуш болу зударий, церан цӀе а, церан сий а бала бац цуьнан. И зуда мича яхча а бала бац цуьнан, мича араяьлча а бала бац цуьнан. «ويترك لهن الحبل على الغارب إما بمخالطة الرجال مع علمه بالحال أو يضعها في أماكن تكون عرضة للانتهاك». Бохк беш яри, кхидерг деш яри бохуш, иштта оцу балха бахьана, цуьнан бахьана дой, я наха юкъа а йолий, оцу божаршна юкъа а йолий, хьан дуьтту иза, я ша Ӏуьналла деш вац иза, ша уллехь а вац иза. «إما بحجة الثقة», бахьана хӀун ду, хӀара хӀунда ду аьлча, ша тешаш ву цунах. «أو بحجة أنها في أماكن عمل فيه النساء كثير», я цуьнан тӀетовжийла хӀума дуккха зударш юкъахь ю иза, божарш цигахь балахь олий. Амма иблис Ӏовдал дуй те аьлча, бусалба вежарий, иблис Ӏовдал дац, иблис эзар шерашкахь дуккха нах тилбина, дуккха нах динах боха а бина, Делан оьгӀазло шен тӀе а йоцуш, дуккха нах жоьжахатен чу буьгуш, шегахь йоккха мекарло йолуш, шегахь доккха Ӏилма долуш ду иблис. Цундела ша иблисо хьехор вац аьлла хеташ хила волуш волниг, иза Ӏалаш вала веза-кх иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен царний Ӏалаш ду, а шайтӀанах лаьа аьлла дац, хӀунда аьлча аса мекарлонаш тӀех яккхий йолу дела. «فأين القيام بالمسؤولية؟» Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу хӀора Ӏу шина аьлла хила долуш долу а, и Ӏуьналлех жоп далар мичахь ду те? «وأين المحافظة على الأديان والأعراض؟» Шен сий Ӏалашдар, шен Ӏуьналлехь болуш болу зударий сий Ӏалашдар мичахь ду те? «هل نسينا كتاب ربنا أم غفلنا عن شيطان عدونا؟» Вайн дицделла те АллахӀ Дала вайга доссина хила долуш долу Къуръан? Аса АллахӀ Дала вайга ваийтина волуш волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан весеташ Ӏад дити те вай, я вай гӀопал хили те вай мостагӀа хила долуш долу иблисах? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина дӀа чӀогӀа чулацам болуш хьадис ду. «صنفان من أهل النار لم أرهما بعد». Цхьа шиъ дакъа ду, ши тайпа ду, и нах а шена жоьжахатин чохь гина бац аьлла, ма хаьара, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахатин чохь беш гайтина, ялсаманин чохь беш гайтина, ялсамане, жоьжахате гайтина, стигала хьалаваьккхинчу хенахь. Амма хӀара ши дакъа шена гайтина дац аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда ца гайтина те цуьнан аьлча, Ӏелимчу наха цхьацца къамелаш дина, со юкъахь царах дош долу цхьа къамел хӀун ду, иштта тӀех доккхачу Ӏазапехь болу дела, цундела ца гайтина цуьнан уьш аьлла. Царах бу-кх, бусалба вежарий. «قوم معهم سياط وأذناب البقر يضربون بها الناس». Хьалхарнаш муьлш бу те аьлча, шайн карахь нахана етташ хӀуманаш йолуш, и нахана хӀуманаш етташ, нахана зуламаш деш, нахана Ӏазап луш хила болуш болу нах бу аьлла-кх. ШолгӀанаш муьлш бу: «ونساء كاسيات عاريات مائلات». Иштта зударий бу аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «كاسيات عاريات» аьллаш уьш муьлш бу аьлча, «أي تكشف شيئا من بدنها إظهارا لجمالها», шен хазнаш гучуяхархьама, шен цхьацца дегӀан меженаш гучуйохуш хила болуш болнаш бу уьш. «ويلبس ثيابا رقاقا تصف ما تحتها», цара тӀеюху бедарш, шайн тӀехь долуш долу дилха чекх са а гуш, хила долуш долу бедарш тӀедуху цара, я шайн дегӀан меженаш тӀелетта хила долуш долу духарш тӀедухарца, шайн дегӀан меженаш гучуйоху цара. «مائلات» аьлча, «أي متبخترات في مشيتهن», шайн болар кура долуш хуьлуш, беллаш сетта а еш, кура болар царна наха божарш юкъахь лелаш хуьлуш. «لا ينكسن رؤوسهن ولا يغضضن أبصارهن عن الرجال الأجانب». Шайн къонахой тӀенисбеллачу хенахь, шайн кортош охьа ца таӀабо цара, я корта техкина хӀуманаш ца хуьлу церан, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها». Иштта хила болуш болу зударий уьш ялсамане чу гӀур ма бац. Иштта хила болуш болу зударий а, царна ялсамане хьажа а кхетар ма яц, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «العنوهن فإنهن ملعونات», аьлла, тӀаккха Делан Элчано кхин а тӀетоьхна-кх, иштта хила болуш болу зударшна неӀалт аьлла шуна, бакъдолуш шайна неӀалт хила бу шуна уьш, АллахӀ Делан къинхетамах дӀабевлла бу шуна уьш аьлла. Цундела вай хьалакхуьуш хила болуш болу, и жима хаза хила болуш болу и доьзал, и йоӀарий хаза царна духарций, оьздангаллиций, нагахь санна вай уьш хьала ца кхиабахь, царна эцу дайша, нанойша уггар боккха бохам бийр бу-кх царна. ХӀокху хьадис юкъа нислур бу уьш. Шен хӀусамнана дӀа ца хьулъялуьйтуш хила волуш волниг, шен хӀусамнана жоьжахатен чу гӀуьйтуш ву-кх. Хийла йоӀ хуьлу юьртахь хаттар а доуьйту, шен дас-нанас шен духар ца дохуьйту. Шен дас-нанас шен корта йовлакх ца туьлуьйту олий, шен йоӀ жоьжахатен чу гӀуьйтуш ду-кх и да-нана. Шен йоӀана вуно боккха бохам беш бу цо. АллахӀ Дела оьгӀазвохуьйтуш ву эцу дас-нанас шена. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хила болуш болу зударий, тоба а ца деш, нис ца луш, эцу хьолехь а болуш, шайн духар шайн луъ-луъучу кепара духарш а лелош, чекх са гуш хила долуш долу духарш а лелош, шайн дегӀан меженаш гучу а яьккха, корта дӀахьулбина а боцуш, меш дӀахьулйина а йоцуш, мух-мухо лелаш хила болуш болу зударий, божарш тӀекхаьччу хенахь, божарша эхь а ца хеташ, шайн кортош охьа а ца таӀош, шайн бӀаьрса а ца Ӏалашдеш хила болуш болу зударий, «لا يدخلن الجنة», ялсаманен чу гӀур бац боху. Хьан боху? Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай ца боху. «لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها», ялсамане хьажа а кхетар ма яц царна. Эцу хьадисан кхечу риваятангахь боху: «العنوهن», эцу балхах нис ца луш, Дала, Делан Элчано боху шайна хуушехь, эцу балхах нисбаьлла дӀа ца хьуллуш хила болуш болу и зударий, царна неӀалт аьлла шуна, «فإنهن ملعونات», аьлла-кх. Бакъдолуш шайна неӀалт хилла бу шуна иза аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мелла а шен уммат човхош, мелла а чӀогӀа и мегар доций хоуьйтуш, и тӀех ирча дуй хоуьйтуш аьлла ду иза, уьш керста бу бохург дац иза, царна неӀалт ала бохург дац иза. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эццахь дов дарехь, уьццул чӀогӀа аларехь, хӀокху умматах болуш болу къонахойшка боху цо, шайн хӀусамнаной, шайн доьзал, шайн йижарий, уьш дӀахьулбе, церан цӀе Ӏалашде, церан сий Ӏалашде, уьш мича боьлху хьалха, мича боьду хьовса цаьрга ладугӀуш хила боху. Сийлахьволчу АллахӀ Дала бохург динарг дуьнен чохь юьхькӀай хир волуш ву, кхана догӀучу къематденахь юьхькӀай хир волуш ву иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала бохучу хӀуманна тӀехь нисдойла-кх вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вай нийсачу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ца кхеташ хила болуш болнаш, божарий хуьлийла уьш, йижарий хуьлийла уьш, бен яц, сийлахь волчу АллахӀ Дала кхетам а белла, шаьш нийса боцуш хила долуш долу тоба а дина, нисбойла-кх уьш. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда, вассалам.